Fàilte gu Sgoil Taobh na Cloiche. Sgoil coltach ri sgoil sam bith eile. Ò, tha còir fios a bhith agaibhse. A-steach leat, Maighstir Hobson, a-steach leat. Tha Kirsty trang a' cur crìoch air an t-siostam ionadaidheach. Cuiridh seo maill oirre. Madainn mhath. An-diugh tha mi toilichte innse dhuibh gum bi an Colonel Clisham còmhla rinn airson foghlam fiadhaich air a' bhlàr a-muigh. Tha mi cinnteach gun còrd seo ribh. Ò, tha e math a bhith a-muigh. Tapadh leibh. Agus tapadh leibh bhuamsa, ceannard na sgoile. Bidh mise trang fad an latha an-diugh, Maighstir MacColl. Chan eil cuspair sam bith eile a' còrdadh rium cho mòr ri foghlam fiadhaich air a' bhlàr a-muigh. Cuideachd, tha sinn gann de thidsearan, agus leis a sin gabhaidh tusa ceòl. Cò aig a tha fios? 'S dòcha gun còrd e riut. Chuala mise gun deach Miss Dallas air chall san Amazon aon turas, agus bha feum aice a muin fhèin òl airson i fhèin a chumail beò. Clì! Fullerton! Clì, Fullerton! Ceart ma-thà! Uile còmhla a-nis! Aon, dhà, trì, ceithir! Nam bithinn fhìn os cionn na sgoile, cha bhiodh a' chlann san togalach cho tric. Tha e nas fheàrr dhaibh a bhith a-muigh. Tha mi airson foghlam fiadhaich air a' bhlàr a-muigh a stèidheachadh mar chuspair an seo, agus an-diugh tha mo dheagh charaid Colonel Clisham an seo gus blasad dheth a thoirt dhuinn. A' tòiseachadh le camouflage. Maighstir MacColl! Feumaidh sinn bruidhinn mu na faoileagan! Chan eil ùine agam airson seo an-dràsta, a Ghannaidh. Nach eil thu a' faicinn gu bheil mi a' teagasg? Tha Colonel Clisham mion-eòlach air a' bhlàr a-muigh, ri linn 's mar a chaidh a thogail le madaidhean-allaidh anns an t-suain. Cha robh for agaibh gun robh mi seo fad na h-ùine. Aon rud a tha cinnteach, tha a' mhadainn a' còrdadh ri Miss Dallas. Sguiribh! Stadaibh na tha sibh a' dèanamh! Mas e ur toil e. Leasan cruthachail, bidh iad air tòrr fhaighinn às a sin. Thall air an raon-cluiche, tha Colonel Clisham, Miss Dallas agus Clas 5A fhathast ag ionnsachadh sgilean camouflage ann am foghlam fiadhaich air a' bhlàr a-muigh. Glè mhath. 'S math a rinn thu. Abair leasan. Fois mu dheireadh thall. MacColl! Ah, MacColl, tha mi air a bhith gad lorg. A Chirsty, tha mi duilich, ach chan eil ùine agamsa airson seo an-dràsta. Chan eil duine air a bhith a' leantainn an t-siostam ionadaidheachd agam. Thu fhèin nam measg. Gabh do shocair, socair, tha siostam ionadaidheachd againn, càite? Tron sgoil air fad, MacColl. Nach do rinn thu fhèin tanaidh mu dheidhinn, nach eil cuimhne agad? Feumaidh mi ràdh nach eil. Nam biodh tu cho math 's magal, chan eil madainn ro mhath air a bhith agamsa. Chan eil seo math gu leòr, magal. Daoine a' coiseachd siud 's an seo. Chan eil e sàbhailte. Cò aig a tha fios dè dh'fhaodadh tachairt? Tapadh leatsa, a Chirsty. An e peann a tha mi a' faicinn an seo, dìreach? Mionaid. Tillidh mi, magal. Chan eil sin deiseil. 'S dòcha gum bruidhinn mi ri Miss Dallas. An gabh thu tì, Maighstir Magal? Tha mi ceart gu leòr an-dràsta, Daisy. Fullerton! Ho, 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 Fullerton! Ho, ho! Tha thu agam! Nino! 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 Thall ann am foghlam fiadhaich air a' bhlàr a-muigh, tha Miss Dallas agus Clas a 5A a' feuchainn ris a' Chornal Cliseam a lorg. Cuimhnichibh, ma tha sibh ann an cunnart, bidh àite-falaich ann, ach 's dòcha gum bi agaibh ri bhith cruthachail. Tha seo. Fullerton! Tha mi cho duilich mu dheidhinn seo, a Chornail. Gheibh Kirsty grèim oirre dhomh. Nino! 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 'S e Fullerton a tha siud. Fullerton, Fullerton, Fullerton. Tha thu a' tighinn còmhla riumsa. Tha thu agam. Tha mise gu bhith trang fad an latha an-diugh, Maighstir Magal. Uill, tha mise an-còmhnaidh trang, Miss Dallas. Chan eil sìon ro chruaidh dhòmhsa, Maighstir Magal, ceannard na sgoile. Chan eil annadsa ach leas. Gabhaibh mo leisgeul. Tha Kirsty agus Fullerton agam an seo. Rudeigin mu dheidhinn siostam inneal-slighe agus sgùtairean. Dèiligidh mise ris an seo, Magal. Tha coltach gu bheil latha fada air a bhith agad. Sin agad thu. Abair latha. Ah, a Chirsty. Gabhaidh mise seo os làimh a-niste. Fullerton, suidh. Fullerton, tha còir fios a bhith agad nach dèan thu a' chùis ormsa. Sin an dàrna rabhadh agad. Fàgaidh sinn aig sin e an-dràsta. Cò aig a tha fios, 's dòcha gum bi thu feumail dhomh fhathast. Latha fada duilich, a Mhaighstir Magal. Saoil an urrainn dha smachd a chumail air Sgoil Taobh na Cloiche? A1. A1. Gabh mo leisgeul. An e thusa a tha sin, a Mhaighstir Plobson? Hobson? Glè mhath. A bheil mionaid agad? Tha mi feumach air beagan stiùiridh. An ath thuras air An Sgoil. Danny, greas ort! Tha an ùine air a dhol! Tha mi cho toilichte.